chibai ule voin zulai ni somni pakhat sang ni le somni pakhat ni lai ni ania voin chu DKBA hroi tu thi thua tang hianin bulhan tan ta ila KNU atanga kalchuak DKBA Democratic Karen Buddhist Army Commander in Chief General Somo Sea kumsomnga pathummi chu voin zulai ni somni pakhat tlaidar li le mini somli vel khan an enkolna mingladon military damdo ina covid wangin abaurala aruang hi DKBA military headquarters thon tura ruang man ani General Somo se hi July thatir lam atang khan mingladon military damdo ina ain enkol tan ti hriat ani General Somo se hi kumsang ni le somparuk khan buhna khan mue tia hriat General Sola phuya borala tangin Commander in Chief athan ania an Paul DKBA hi sangkha zakwa somkwa pali kum khan Karen National Union KNU atanga chuak Buddhist hau anni zaithiam lar tinza moinu covid wangin aboral tinza moinu hian covid akaina ni sari ani toa tinza moipo a positive na ni thum ani to boka anu enkol na chungchanga theitop chua oxygen ngai tua puitu te chunga lom thu a soi thu a Facebook kaltlangin a post ti hriat ani is the kong township kong sira ruang pai ani nimin July ni somni zan khan Rangoon region is the kong township nursing school bula covid wanga thi niarin mai saruang kong sira pai mu ania social worker pakhat soidan chuan zandaruk hnulama mithi haral na hmuna ruang dalu an phaltolo wanga ni arin thu asoi Rambuai kara Sian State Mai Yaung Township tui alena wangin mipuite son anni San State Marlam Main Kaung Township nimin July ni somni khan ruwa puina sataka asura wangin one day one mai one le one ban khu ate tui aliana mipuite chu an sahimnan munhim lama an son thu Myanmar Red Cross Society ten an soi nimin July ni somni zan khan India ram siam covid sikai olsam enkol na damdoi remdesivir mum sing thum Nepido airport alo thlenga National Strategic Investment Corporation Company in adonate ti siat ani he damdoi hi Myanmar chiat billion thum man hu ani Japan ramin oxygen concentrator bur zasari Myanmar atan puidon Myanmar rama covid sikai enkol mek tetan Japan ram sarkar chuan oxygen concentrator bur zasari United Nations Project Service UNOPS kaltlanga atan puidon thu Myanmar rama Japan embassy chuan voin khan thu chu asiam ani chuba ka damlote phurna ambulance sompali apek le don thu atar langbok ani thudang lawai thla ila sarkar na lakma a thu boy nei te li sakdon Military Council 10 February ni khata sarkarna anlakma kota thu boy nei tangmek te khes chu li sakvek an ni don thu nimin July ni somni khan an puanga kota zofia le inlan tur thua apu tu te thlengin ngai damvek ni in aranglama chhuwa zalen an ni don thu hriat ani heng an mi man chhuwa tur te hi ruk mangte thingruk mangte drugs wanga tangte ral thuam wanga tangte electric le radio lo wanga khes nei te an ni tlang pui tunlai covid-19 luar taka wangin heng mitang te hi kota inlan le thunun na thu a har sanna a oma mani rammi te khongai na lantir nan ti in ramdan pui section zali sompakua mangin an chhuwa zalen don thu military council te chuan an tar lang ani Myanmar rama sipaiten thunei na anla ka tangin tun July thleng hian economy lama ngongna satak anaya wangin nathok tu mi nuai som pani zet an hlo ni in UNO nathok tu pol ILO chuan atar lang nikum ne na khai khin chuan kumin sang ni le somni pakhat mei thla le jun thla vela nathok tu 6% chau omin natho tur nei lo mi nuai som pani an oma kum sang ni le som pakua kum top lam thali chung khan nanai lo makta duai thum le point ni omin 15% ani hetianga thil a thlen chan berania langchu tunlai covid-19 luar wang le sipai du lo wanga kongzo te wangin industry thanem fe an khar wang ania heng zinga hian building sak puan thuina mun le khwaljin na lama sumdong ten an torna sale zual ani pong sola thattu sipai pathum te semna pangei turin mithi chung ten fight zel antum Kachin State Nuelan Khua kumsomnga pangami docho UA chu sipai pathum ten pong suala an tha thu hriat ania
Zulai ni sompali tu khan pa ber umen phu chuan aleilet ekar sari zata zawa buchi the turin anupui do cho yuainen anfea anupui do cho yui chu thlam ngak tura ati chu nitlak thleng po in mu ani talawa pa ber chuan in lam azo po in azing chuak alola holo thu achung ten an sila hemituk jingdar somvel atangin achung ten anjong tana do cho yue hi buchi chip chuana tholaya kallain sipai pathum ten pong sualin an soi salum ani mun pakhata chuan buchi dar nuai le keniak an munuala sumi mun atanga farlong khatvela hla a do cho yue chu ruaka mu ania ataksa chema vina nu ma mu nual ani thu apasal o yen phu chuan asoi an pong sual nu hian chemin an vit nuala dan anga action min laksa kan du ngoi ngoya nuilan kholu a hian sipai kem omin leilet ekar somni an enkola chu mun chu do cho yoi hian apal tlang na lama sipai ten an pong sualta ni in do cho yoi chungte chuan RFA an thil ani military council lam chuan do cho yoi athin arim chiama atong tamlu tuka wangin sipai ten an that ani ti in Zulai ni sompakwa khan an thu chua an tar langa sipai pathum te hi manin khungran mek anni do cho yoi hi postmortem ania anu ma te hi chinchia vek to ani antia pong sual ani le ani lo thu sipai te chuan thu chu an la siam lo thung ani do cho yoi chung te hian pong sual tu sipai te hi mumau township khothar police officer Zulai ni sompanga khan thu buai an thelu ta engtin nge ma an lak don ti an la sabik lo ani he thil thenga hian do choi chung ten sipai te mulak dan tura an rin ngam lo thu kachin mai che in sui khom pol KSWN shoi tu pakhat chuan RFA ashil ani he thu buai a hian sipai ten mo phurna kan la ang an tia kan ring lova mundanga chin fel kan du'a tun ma in eng emo boruak alom to a chiat noi thum ten an tlon lung oi mai thina kumsang ni le sompanga po khan Kachin State Bamo Township Base sipai muna sipai pakhatin kumsam sari pani mi pitar apong suala sipai ten kan sem antia mitamu a ombok si lo ti in Kachin roi tu pakhat chuan RFA ashil ani sipai te hian mi puite thil ti haulam deuh deuh in sual le tong mai maya po manin an soi sajela rep khesa phei chuan nataka sem tur hi ania andem om takzet ani ti in KIN News and Information Director Colonel No Buchuan asoi human right an bo chia sipaite semna anti zalen zelani chuan democracy ni thaiwat apoimo a chung huna chuan nataka action lak ani don thu human right a active member Germania Koniski Diamond chuan asoi ve boka chung ko za somnga khosakna nuelan khote hi leileta eizong de uvek an nia April tha a kachin le sipai te in kana mun puipo kha he mun kiang a hian ania chu in kana a chuan kumsom sari pitar pakhat le kumsom ni pasari mi mai che pakhat an hliama khochung mi puita hi momau kholama an tlan chi a kumin fu ruwa tuitla a hian lolam na thok turin mi somnga vel an kir le a April tha ra tlanta jinga dokhin wei chung te po zun thatop lam khan lolam sing satura an omlain pong sola tha an lo tok ta ani thudang ai thlak le ma in tahan kalimyo le a chebel chanchin lawai tha ila nimin Zulai ni somni khan kalimyo huam chunga COVID-19 awangin mi sompanga an borala kalimyo Christian thlanmuala mi pani William anni kolkul COVID-19 center atangin mi panga andam chuaka kolkul COVID-19 center a hian meni somni pali atanga Zulai ni somni thleng shikai damlo admit mi sangkhat le panga dama chuak mi zakwa le somsari pani thi mi somthum pathum anni Zulai ni khatatanga ni somni kalimyo chunga thizat mi zali somsari pathum anni tukin Zulai ni somni pakhat hian tahan bazar building sir kongkam dor kai ten an lu khat tep ti ti to a COVID-19 hluarma a kongkam dor kai pangai ang ani deuh tho thu siat ani nilenga dor kai le ina dor kha thin te po hon anni thu siat ani tahan le a chevel boruak a ji om deuh ani ang mi veivak le na thok mu tur an thanem sot hle ti siat ani voina tangin tahan tlom ngai pol zolbook office a COVID-19 test kit pakhata cheng sangriatin leitur a oma mani ina test dua ko ani in chiat singkhal le sangthum sen atula COVID-19 laka inven na man ruwa chi sang po leithai ani thu siat ani tukin jingdar thum vel atang khan kalemyo pangya kutala hmuna oxygen thun nga kin anin tlar nuala
bur lian pa ngai somli pek chua tur zinga bur zahni vel an intlar thu hriat ani nimin July ni somni khan kanan COVID-19 donan MLA puram thanmoya pupa puya lai puitlang aizol chuan chiat noi nga le singsari sanga alhan thu hriat ania voin hian mi som pasari swab test ni in positive mi som mu ania quarantine center atanga dam chuak mi panga an om nimin pia July ni som pakua khan mizo tang rual pol chuan kale tamu konga mun thakho a COVID-19 test kit an hlan thu hriat ani Chin State lam lo ngai thla ila Chin State chimlam Mindat CDF le Military Council sipaite ni somli panga chung in kana sipai mi zani vel an thi voina tangin anin kap le tan Chin State Mindat Township Mindat CDF tele Military Council sipaite ni somli panga chung anin kana sipai lam mi zani vel an thi to thu July ni som pakwa khan Mindat CDF ten thu chu an siama April ni somni pali atang khan Mindat Township we support NUG tia inziak tarin mipui kong zo te chu sipai ten manin an kap chiama Mindat CDF tenen in kana a thlen pha ta ani Mindat CDF tele sipai te tum somni zet anin kana hian CDF Mindat ten sipai motor paruk an hal chet saka mi zani vel an ka hlum thu Mindat CDF te chuan nimin pi khan thu chu an siam Mindat CDF thu chu a chuan Military Council sipai lam hi April ni somni paruk khan pakhat athia ni somni pasaria mi somni atanga somthum an thi bellea me tha vela an thi belle zuala go queen in kana saklam in kana ate mi somruk chuang vel an thi lea chang song in kana ale yet in kana nen tiamin mi zani vel an thi to mai thei ani ti in antar lang ani sipai tenen anin ma chonna a Mindat CDF lampo thi anom ve nuala me ni som pathum atanga jun ni thleng khan mi somni pali an thi thu hriat ani kan in ka hlim chuan sipai lam chu anin thla dul deuh awangin an thi tam ni in alanga min ngai nep deuh te po ani ang atum khanna khan anrin ang ani talawa atum ni na chuan CDF 10 thi le thi ti in an han bai le ta tak taka an thi ta phok phok mai atum khanna le atum ni na khan sipai lam thi an tam ti in CDF mi le sa pakhat chuan asoi Mindat Township hian April ni somni pali le ni somni pasaria in kana na satak athlen nu khan sipai lamte bai seina angin sipai lam le Mindat CDF tenen in ka hai puan ani nu in meni som pani khan an la in rem thai chuang lova meni som pathuma anin kap le a Mindat kho pui chu sipai thun hoya puan ani ta ani meni som pathuma tanga hazuni som panga thleng khan tum somni zet anin ka nu khan Mindat khonu le pa terem ti na angin zuni somni atangin July ni li thleng in ka hai puan ani ta a Military Council ta hian Magweri Jenram Ri Mindat CDF te ram chung tho thilin le changtu kho inkar sui aunta le sui ton tu lam anon nai chau zel awangin in kana thleng le mai theidin munan omlain voin July ni somni pakhat jing lam dar sari le achan vevel khan sui tuen kholama Mindat CDF le Military Council te chu an in kap le vakti hriat ania thi le hliam chanchin kim changero hriat alani lo terrorist sipai te hian Mindat khochung thir theina tlang chunga om Buddhist pakoda a inkolin Buddhist tena an za em ke thia chawa an kalthin na mun chu an sipai bun nen achunga lonin ke in an rapti hriat ani voin tlai darli vel khan pakhau kulam atanga local terrorist sipai motor som parukin Mindat lam apan ti hriat ani Mungyua khwa tala veng Military Council ruat venglal utain thun chu nimin July ni somni khan tu ti hriat lo ten Chiamia wari veng swimming pool omna konga chema vitin a bike an chu saka chema an vina chu tur lovin athi zui ngal ti hriat ani talan veng om pakhat chuan tun mai khan ani tui chen na konga online a adar ngala an vetlum ngai ti chu adik ani ti in a soi he an tha tak venglal hian tun haya covid chuan lamin pon chua phalna kat le bazar phalna kat angchi siam turin veng chung mi te chu atiluiti tual chung mi ten an soya tun ma a venglal lo thok to tun hnaya Military Council in an ruat lo pom tu ania a in bula po veng chung mi ten du lo na tumthum lai an lo lan tir mai ba ka a in chunga sang bompo an lo vom lut to ani Phapun Township bompo ka mi panga thi in mi paruk hliam anni Karen State Phapun Township KNU Brigade 5 te control area a nimin July ni somni jinglam khan bompuakin Military Council sipai panga an thia
mi paruk hliam an ni thu hriat ani July ni som pariat khan Military Council sipaitele ramriveng tu BGF polte chuanna motor som pasari inzui chu KNU Brigade 5 te control area lutin motor pakhat apuak darti hriat ani chuta bompuaka cheta motor chu nimin khan Military Council ten an endikna lama abom apuak le a tol chung mi pakhat chuan an endik lain apuak le a an zinga mi panga chu amuna an thinghal mi parukin hliam an tuar ti in asoi ani chau seya piuso thi pol hruai tu chema vi ani nimin July ni somni jinglam khan chau se khopui balin queen khopona piuso thia pol hruai tu u seinmin chu dead record team 10 chema voili lai an vi awangin hliamna tak atuar ti hriat ani hliam tuar u seimin hi chau se damdo in atangin mandalay damdo in an panpuina a covid damlo an thanem em awangin a hliamte an thui saknuwa an chuale ngal ti hriat ani u seimin hian balin queen khomi puite har sana chi sang alo thlen to thina thudik lo athe dar thina wangin he kho a hian Military Council sipaite anon lut thina khomi puite an dan chet fo awangin chause districta dalante chinfel na an tho thu de record team 10 an soi balin kun khuwa meiba ka khothen omte po alo report to thina balin queen khuwa Military Council thlop tu te training apathin ti hriat ani Usaimin hian silai pani lai akol ti hriat ani awangin an chen felvat lo chuan mi puite har sanna athlen thayang ti in dead record team 10 an soi boka tol chung mi te po in tuna hian dalante chin fel chungchanga hian Usaimin naw tol chung mi pasari te khuwa an omngam tori lo thu an soi bok ani mu ko ye pu venglal tha ani Mandalaya mu ko ye pu venga Military Council taruat venglal usan luen chu tu ti hria lo pol pakhat ten an ina lu chilin an tha thu mukau twal chung news atanga hriat ani July ni som pasari po khan usan luen te in kota bom alo puak to ti hriat ani firfiak Military Council sipaiten nan phe khochung chena in rokin thil an ruk chu sak ti hriat ani kaya state Karenni state ti hriat bok bola khe township chunga nan phe khuwa Military Council sipai somnga vel chu nimin July ni somni dar somvel khan lutin khochunga mi te chenna in rokin thil hu tak tak te an lanual ti Karenni National Defence Force KNDF pol chuan an soya Military Council sipai te chu nan phe kho a lutin KNDF chanchin an zot kuala khochung mi ten in ka hlawin an tlan chi a chuti kara sipai te chuan an chenna in te chu rokin thil an ru chuak ta ani nimin tlai lam dar livela po khan Military Council sipaite chuan phayu so khachung chu silai chi sang mangin an kapa chutianga Karen state bokhale le phayu so ma khuwa sipai in che khola omjenei lawa silai an me po thina wangin nan phe khotelin khodang khosaria mi pui sang ni chuang chu ram hnuaya sa himna zongin an tlan chi a ruasur laka hulna turle damdoi ei turte an mamo hle thu KNIC new chuan atar lang ani Karenni National Defence Force chuan juni sompanga khan thu chu alo siam to a tuna sipailamin force an in cha khom le ta ka wangin July ni sompariat atangin KNDF le KNA te tang dun chuan sipailam an beile ta mipui tam tak chu mani chena in tlan sanin mundanga anin suan hlom ti hriat ani zel tang zinga mi paruk covid wanga an thi thu Military Council in puang National League for Democracy Party hau tulok zinga ungyang wentelin zel chunga covid wanga thi chu mi parukchi anom thu Military Council chuan thu chu asiama tundin hmuna zel chi sanga covid kai te chu mi zathum somsari panga anom thu thunai tu te nena in nimnai tak ramchung media than khat kal tlangin Military Council chuan apuang zar ti hriat ani chung zinga chuan RFA chu tello ma se chu thu chua chu adong ve tho ani covid sikai mi zathum somsari panga zinga zahni paria chu damdoya enkol mek annia za somnga pani chu thachuak le tan to in an oma covid kai te chu tan in chunga abika enkol na clinic treatment center honsak ani thu tarlan ani boka ma se tang zinga covid wanga thita mi paruk te chu political prisoner te anni le ni lo sia chian ani lo rengun in senjela chuan sikai somnga vel an oma July ni riat atanga voin July ni somni pakhat thleng lockdown ani thu Rangoon Prison Department Director Uzo zo chuan RFA ashil adi Rangoon in Senjela Special Room a chuan Rangoon Region Social Minister Ungyan Ganlin
Frontier Myanmar editor US citizen Denis Fenster le Department of Emergency Medicine Professor Dr. Momo Utebaka indop na huna Shenmek Rangoon Region Chief Minister Upyo Min Tain le anu puite po COVID-19 an kai thu an ukil le an chungten RFA an sil ani sipai zinga COVID-19 kai interna nasa in Military Council in thudik athuptlat Military Council noya Health Department ni tin thu chua sipai kem chung boruak engma soi chuak lo ma se Myanmar naw chuan chui zuin Mandalay Nepido Rangoon le Molamiai na Region Command Headquarters le Battalion sang-sanga COVID in kai darna anasa chauzel ti siat ani sipai chung kwa tam tak le Battalion officer sipai lubok mai baka Nepido Second General reng le Region Commandant te thlengin COVID-19 an kai ru ti siat ani boka Military Council teruat Home Ministry Deputy Minister baka Police Superintendent Second General tan hlaya le anupui dokhinti tawan te po in an kaya Nepido COVID enkol na kumzathum lenna sipai damdo ina enkol mek ani thu siat ani chu damdo ina enkol pakhat chuan Police Superintendent le anupui chu tun hnai khan damdo ina anluta anupui chu ICU a ti in Myanmar now asila chung damdo ina police lal nupuite luhma lokin COVID sikai Second Army Chief Zomin Thet nupuipo alo in enkol to bok ani Southeast Command Headquarters Commander General Koko Mangpo COVID-19 kain karkhat chuang Molamiain kumzanga omna sipai damdo ina ain enkol thu Mon State Base Army Division Samli Palia sipai officer nupui pakhat chuan asoya chu wangin Molamiain sipai damdo in lu chuana chu khuak khirni in Julani somparia thlengchi akha pon lam ain entir thaya tuna chuan pon lam mi in entir le admit an pom to lo ti siat ani chutiang bokin Kachin State Michina Base Northern Command Headquarters Major General Metteng Ule a personal staff tapo in COVID-19 an kai ti siat chua ani thu Mijima chuan Julani sompanga khan aloziak lang to Myanmar sipaite haral thom siam na mun pui pi khua haral thom siam na factory apo mi zathum chuang omin mi pakua an thi to thu DVB po in alotar lang to boka ma se thunai tulam chuan chung thita te chu zu in na satlu tukwanga thi angin an chua ani sipai mun pui lama po ani telin COVID in kai chonna apun lun chauzela an in test kim thai to bok si lawa sipai chung kwa thil thleng dik tak chu thup tumin sipai kem then khat lu chuana chu an khar nual ti siat ani tuna kalemio lam lo ngai thla ila chin mi zona thlak tamjok omna Second Region kalemio wa COVID-19 si in kai dar le thi pui tu an tam to hlea July ni khata tanga ni somni thlengin rin hlel dam lo telin mithi zanga don anam to thu COVID lama tlom ngai pol pakhat chuan asoi ani kalemio wa July ni khata tanga ni somni thlengin COVID positive mi somsari le rin hlel dam lo zathum somriat pathum an vain mi zali somnga pathum an thi to ni khata mi somni chuang chorwala thi ang ani Myanmar rama February ni khata tanga sipain thunaina anlak nuwa COVID-19 atho thumna chu mei thlatop lam atanga in tanin abikin Chin State marlam le kalimiowa COVID-19 awanga thi chu Chin siatlakin an tam ani kalimiowa June ni khat atanga ni somthum thleng khan thakhat chungin COVID awanga thi zanga don an oma tun July thla apo hian thiza chu thlaniam lovin akai chhozel jok ani COVID-19 ri awanga thi tamjok chu kum upalam le zunthum thisen sang thoklama harsana naite ani tlang puya oxygen khamkhop mulo awanga thi ani thupo siat ani kalimiawa hian oxygen thunthaina dortelin tlomngai pol sompanga chuang omma se oxygen mamodam lo an tam chho zel awangin oxygen chu khailak chang om thina chu wangin tual chung tlomngai por sang sang te chuan mani rem siat danin COVID-19 positive te in enkolna center an honga mani thiam dana an enkol mai baka COVID awanga thi te po chung tlomngai pol te chuan an phum vek zel bok ani kalimiawa COVID positive thi te chu central chin polpi zolbuk tahan mizo thalai pol le zomi youth association le kayakan mita polten thlan mol lama PPE thuam pham kemin an phum mai thin bok ani kalimiawa COVID-19 second wave hun lai khachuan sarkarin kai hruain district township administrator health department le
tual chung tlom ngai polten covid laka inven na tur committee pol dinin omjanei takin na an thoka covid laka po engemaw chen chu alo inven thaya thi po tun angin an tam lo ti covid lama tlom ngai polten an soi ani ole khati zong kha voina chanchin thar kan ngai thlak theite chu ania ngai thatu te in zawai chunga lom thu kan soye